Sebagaimana orang-orang yang masuk di dalam lautan kekayaan Allah Ta'ala serta memfanaakan diri dari asalnya, bukan diulah-ulah. Ini semuanya disebabkan ilmu makrifatnya tinggi. Sebab manusia tidak bisa mencapai derajat yang di atas itu tadi terkecuali sesudah penuh dadanya dengan ilmu makul dan ilmu manqul tadi. Ilmu makul yaitu ilmu batin, ilmu manqul yaitu ilmu zahir. Dan tidaklah ia tergantung dengan pangkat keduniaan dan tiada makan gaji, wala bisyai'in yunsabu ila syuhratin, dan tidak ada ia memegang sesuatu yang menyebabkan dia masyhur, terkenal. Bal tariqatuhu al-faqrul haqiqiyyu wal iftiqarul kulliyyu wal idtirarul fitriyyu wal mahwul asliyyu. Tetapi jalannya Faqih Muqaddam adalah sifat fakir yang sebenarnya. Maksudnya, tidak merasa mempunyai wujud sekali-kali, dan senantiasa berhajat dari keseluruhan sesuatu kepada Allah, serta mempunyai sifat sebagaimana orang-orang yang masuk di dalam lautan kekayaan Allah Ta'ala serta memfanaakan diri dari asalnya, bukan diulah-ulah. Ini semuanya disebabkan ilmu makrifatnya tinggi. Sebab manusia tidak bisa mencapai derajat yang di atas itu tadi terkecuali sesudah penuh dadanya dengan ilmu makul dan ilmu manqul tadi. Ilmu makul yaitu ilmu batin, ilmu manqul yaitu ilmu zahir. Jadi menguasai akan ilmu syariat dan hakikat, tarekat dan ma'rifat, sehingga diberikan makom mahwul asli itu tadi, fana yang sebenarnya. Qala Syekhul Imam Abdullah bin Ahmad Basudan radhiyallahu anhu fima yata'allaqu bi ulumi ahlil haqa'iq wal isyarat wa fi na'ti haula'il qadat. Ujar Syekh Imam Abdullah bin Ahmad Basudan membicarakan ilmu-ilmu ahli hakikat dan isyarat dan menyatakan akan sifat-sifat mereka itu. Ujar sidin, wala yakadu yadhharu anhum syai'un min ulumil asrari wal adzwaqi wal mukasyafah. Dan hampir-hampir tiada terlihat dari mereka itu sedikit pun dari ilmu-ilmu kebatinan, Ilmu-ilmu pengerasaan, ilmu-ilmu kasyaf. Illa ghalabatun, kecuali karena terlanjur pander. Jadi ilmu-ilmu kebatinan itu disimpan sedalam-dalamnya sehingga tidak ada ketahuan orang-orang lain. Hanya masing-masing di dalam hati satu-satu. Itu semua orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah nang kaya itu. Kada mau membuka ilmu-ilmu kebatinan. Sebab itu mestinya disembunyikan, bukan dibuka. Beda dengan orang nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, selalu hobinya membuka ilmu-ilmu kebatinan dan membuka akan keistimewaan-keistimewaan dirinya supaya banyak mempunyai pengikut-pengikut dan sebagai daripada tujuan dunia nang fana ini, nang tidak ada faedahnya ini. ولا يضعون ما ذاقوه ووصلوا إليه منها ويدونوه في الأوراق. Dan mereka itu tidak mau menghantarkan ilmu-ilmu batin mereka itu dan sesuatu yang mereka sampai kepadanya dibuat di dalam buku, kadada, kada tertulis. وكأنهم يلمحون لأهل طريقتهم أن من أراد الوصول إليه وإلى ذوقه فالسباق. Seakan-akan semua mereka itu hanya mengisyaratkan sahaja bagi orang-orang yang mengikut perjalanan mereka dengan cara-cara siapa ingin menghendaki sampai kepada ilmu yang mereka dapati itu dan merasakannya, maka hendaklah ia beramal amal yang zahir dengan ikhlas menurut masing-masing apa yang sudah diatur guru nang memimpin inya di dalam jalannya itu. Hanya itu aja. Karena modal bagi orang-orang yang mendapat ilmu batin itu adalah mengamalkan ilmu-ilmu zahir. Nah, mengamalkan ilmu zahir itu sesudah belajar ilmu zahir itu dan sesudah dipimpin oleh guru cara mengamalkan ilmu zahir itu tadi. Misalnya, belajar dulu membaca Al-Quran. Tentu ada guru Quran dulu. Kemudian cara membacanya, guru nang melajari sahajuz misalnya sehari dengan ikhlas. Nah, karena dia itu sudah ada bisi guru Al-Quran dan guru yang memimpin membacanya, maka dia diberi Allah akan ilmu batin. Firman Allah, "Wattaqullah wa yu'allimukumullah." Cariakan banyu supaya hendaklah kamu melaksanakan perintah Allah, niscaya Allah melajari akan kamu. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima warrathahullah ilma ma lam ya'lam." Siapa mengamalkan ilmu zahir, niscaya dilajari Allah ilmu batin. Jadi kada bisa ilmu batin itu didapat di lidah. Kada bisa ilmu batin didapat di buku. Karena itu kada bisa ditulis dan kada bisa diucapkan. Hanya yang bisa itu adalah modal daripada ilmu itu, yaitu belajar ilmu zahir dan belajar cara mengamalkannya. Istilahnya, supaya mengerti orang awam ini, kada bisa diberikan sifat kanyang kepada seseorang yang lapar, tetapi yang bisa diberikan itu makanan. Sesudah makanan diberi, cara mamakan dilajari, lalu si urang itu tadi nang sudah ada bisi makanan, tahu cara mamakan, salalu inya mamakan, maka inya dirasaakan kanyang. Jadi kanyangnya itu kada bisa diunjuk ka urang lain. Siapa nang mamakan itu nang marasa kanyang. Nah, itu. Jadi si kanyang tu kada kawa ditulis dan kada kawa dipander, kada kawa dipindah dari si A kepada si B, itu kada kawa. Itu nang sebenar-benarnya ilmu batin. Kada kawa ditulis dan kada kawa diucapkan. Hanya jalan untuk mencapai ke sana aja. Yaitu seperti Al-Quran, seperti zikir. Itu belajar dulu Quran dan zikir, kemudian belajar pulang cara membaca Quran dan cara berzikir itu oleh guru tadi. Sesudah inya maamalakan apa nang perintah guru tadi, yaitu ilmu amal atau ilmu zahir tadi, dibari ilmu batin tadi, pangrasaan tadi. Jadi kadada gurunya nang kawa mamindah ilmu batin kepada murid tu, kadada. Hanya guru itu memberikan jalannya aja. Na'am, tadhharu alaihim tajalliyatun wa haqa'iqu yusyriqu nuruha ala hadirihim wa ya'nasu biha wa tatajalla biha sarairuhum wa illam yatakallamu biha. Akan tetapi, bisa jua nampak di dalam diri mereka itu oleh kenyataan-kenyataan dari ilmu-ilmu batin mereka itu. Di mana nyatanya? Yaitu bersinar-sinar cahaya ilmu batin mereka di hati orang-orang yang hadir di majelis mereka. Dibuktikan, orang yang hadir di majelis mereka itu tenang, merasa ketentraman di jiwa, merasa ketenangan di pikiran. Itu. Ini adalah berkat daripada ilmu batin yang ada di hati orang itu. Sehingga orang nang hadir di majelis mereka itu merasakan sinaran cahayanya itu tadi, yaitu ketenangan dan ketentraman. Walaupun mereka tidak mengatakan apa yang menyebabkan orang-orang lain itu tenang dan tentram. Sebagaimana dikatakan oleh mereka itu, "Wa nahnu sukutun wal hawa yatakallamu." Lidah kami berdiam, tetapi hati kami seakan-akan berbicara. Jadi seakan-akan hati mereka itu memberikan kepuasan kepada orang-orang yang hadir di majelis mereka, walaupun tidak terlihat benda yang memuaskan itu. ولهذه الأوصاف العلية والعناصر الطيبة الأحمدية كان عمدتهم في علوم المعاملة كتب الإمام الغزالي نفع الله بهم. dan bagi segala sifat-sifat mereka yang mulia tadi, dan unsur-unsur mereka yang bagus, yang terbit daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mereka-mereka ahlus sunnah itu mempunyai sifat-sifat terpuji, yaitu seperti merasa fana yang asli itu tadi, nang la maujuda illallah itu, dan ditambah lagi badan mereka itu adalah tetes dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyata urang-urang itu berpegang teguh di dalam ilmu-ilmu untuk beramal, yaitu semua kitab yang dikarang oleh Imam Ghazali rahimahumullah. Coba di kita pandang, kita pikirkan. Padahal Imam Ghazali bukan habib, tapi semua habaib turunan Rasulullah untuk beramal menghadap Allah, mencapai derajat ulama batin, ulama hakikat ini adalah berpegang kepada karangan Imam Ghazali. Nah, kita sudah tahu. Jadi pentingkanlah karangan Imam Ghazali. Nah, itu. Tentunya aja belajar dulu. Mulai Bidayatul Hidayah dulu. Hanyar terus ke atasnya. La siyamal Ihya, terpaling istimewa dari semua karangan Imam Ghazali yang diberikan nama Ihya Ulumuddin. Inilah umdah, artinya pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk beramal ibadah. Jadi mengambil nang di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itu. Fakam balaghu fit tsana'i alaihi wat targhibi fihi likauni jami'i ma fihi la yashtamilu illa ala tahqiqil ubudiyah. Maka berapa banyak orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah bersungguh-sungguh memuji akan Ihya Ulumuddin dan menggemarkan hati kaum muslimin supaya semuanya belajar Ihya Ulumuddin. Karena Ihya Ulumuddin itu tidak ada isinya hanya supaya kita membenarkan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memimpin umat Islam supaya benar ubudiyah kepada Allah. Itulah kitab Ihya Ulumuddin. Disebutkan bahwa kitab Ihya Ulumuddin ini adalah syarah Quran dan hadis. Fadalla dzalika minhum ala annahum akhassu ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka menunjukkanlah keadaan mereka itu cucu Rasulullah yang mengutamakan karangan Imam Ghazali, walaupun Imam Ghazali bukan kulawarga Nabi. Ini menunjukkan bahwa kulawarga Nabi itu paling maistimewakan daripada urang lain. Maistimewakan urang lain, menghormat urang lain. Nah, oleh sebab itu, mereka itu diberi Allah keistimewaan. Karena menghormat orang lain, Allah memberikan kepada mereka kehormatan. Jadi, urang nang menghormat urang lain dibalas dihormati jua oleh urang lain. Kalu kada menghormat urang lain, balasannya itu jua, kada dihormat jua oleh urang lain. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menyatakan bagaimana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka itu mengikutinya. Nah, sesudah mereka itu mengikuti akan Rasulullah sebagaimana yang dinyatakan oleh Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, maka mereka itu dijadikan ahli warisnya Rasulullah zahir dan batin. Zahirnya memang waris Nabi karena turunan Nabi, batinnya waris Nabi karena alim dan amil. Jadi namanya juriat Nabi zahir dan batin. Kalau urang jaba mengikut Nabi Muhammad, namanya itu waris zahirnya. Kalau Habib menuruti Nabi, ngarannya waris zahir dan batin sama sekali. Nah, ini semuanya berpegang kepada Ihya Ulumuddin. Kama haqqaqu dzalika hum wa ghairuhum fi dzikri khususiyyati tariqatihim wa 'uluwwi sya'niha wa rif'ati makaniha. Sebagaimana mereka itu telah menyatakan yang demikian akan keistimewaan jalan-jalan mereka dan ketinggian keadaan jalan mereka dan kemuliaan kedudukan jalan mereka yang di dalam kitab Ihya Ulumuddin tadi. Lima fiha min tahdzibil a'mal wa safa'il ahwal wa sidqil aqwal wal af'al wal ittisafi bil ubudiyah wa ma'rifati haqqir rububiyah 'alal kamal. Karena bahwasanya di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu, pertama, tahdzibil a'mal, membersihkan semua ibadat, wa safa'il ahwal, dan membersihkan semua sifat-sifat hati, wa sidqil aqwal wal af'al, dan cocok antara perkataan dengan perbuatan, wal ittisaf bil ubudiyah, dan betul-betul bersifat sebagaimana hamba yang semestinya. Tidak ada sama sekali mencium bau sifat ketuhanan. Kama kana dzalika jami'ahu limusyarrifihim al-akmal wa mursyidihim ila thariqis sawiyil amsal. Sabagaimana sifat-sifat ubudiyah yang dilaksanakan oleh seorang yang menyebabkan mulianya anak cucu tadi, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang yang suci badannya, kemudian suci pula hatinya, maka anak cucu beliau seperti Faqih Muqaddam suci zahirnya karena badannya dari Rasulullah. Kemudian suci batinnya karena mengikuti sebagaimana yang di dalam kitab Ihya. Oleh sebab itu, kembali kepada asal pembicaraan bahwa golongan yang selamat hanya satu, yang disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun mutlak tandanya Ahlus Sunnah wal Jamaah, alim dulu, baik laki-laki maupun bini-bini. Oleh sebab itu, disuruh kita semuanya menuntut ilmu. Kalau nang menuntut ilmu itu nang abah, maka wajib malajarakan lawan anaknya. Kalau nang menuntut ilmu itu laki, wajib malajarakan lawan bininya. Jadi nang anak di rumah, nang bini di rumah. Si laki, si abah nang tulak balajar mangaji, gasan disampaiakan ka dirinya dan ka anak bininya, supaya samuanya manjadi urang alim. Ya ka Quran tuh, nang laki balajar, hanyar malajari bini. Ya ka nang balajar tuh abah malajarkan ka anaknya, jadi bininya bisa mambaca Quran, anaknya bisa mambaca Quran, lalu dipimpin pulang cara mambacanya saharinya sahajuz misalnya. Dilajari pulang, jangan menuntut dunia dan menuntut itu dan ini. Baca mintu aja semata-mata imtitsal li amrillah, karena perintah baca Quran, baca itu aja. Jangan ada tujuan itu, tujuan ini, jangan. Tujuan supaya dapat makom, jangan. Supaya dapat itu, dapat ini, jangan. Hanya baca mintu aja mutlak, jangan ada niat apa-apa. Dipimpin oleh abahnya atau dipimpin oleh lakinya. Maka si bini, si anak ini lalu membaca Quran sebagaimana pimpinan itu tadi. Nah, lalu dibarikan akan ilmu batin nang kada kawa ditulis dan kada kawa dipander tadi, tetapi hasilnya adalah tenang dan lapang. Itu aja, tenang dan lapang, itu aja. Kadada bandanya itu, kadada. Kadada bandanya, kadada. Seperti kanyang tu nah, kadada bandanya. Cuma bakasnya makan itu pang. Jadi sebagaimana itu jua urang nang baibadat ini, hatinya senang, pikirannya lapang mintu. Kadada bandanya, lapang dan senang itu kadada bandanya, dipander kada kawa, ditulis kada kawa. Cuma siapa merasa tahu, siapa merasa tahu. Jalannya aja nang kawa diunjuki, yaitu makan. Nang kaitu jua jalannya alim dan amalakan. Gitu. Insya Allah merasa ilmu itu tadi, merasanya. Hasilnya kena lapang pikiran, lapang pulang hati, itu aja. Kadada nang babanda nang sekian, kadada. Sekadar banyak ilmunya dan ibadahnya, sekadar itulah lapangnya. Ya, seakan-akan ilmu itu nang diamalakan itu seperti lampu lah. Sasar banyak ilmunya, banyak amalnya nang ikhlas tadi, sasar batarang hatinya lawan pikirannya. Banyak batarang, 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 basenang, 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 itu aja. Itu aja. Memang nang dicari urang kan jalannya, bahkan disuruh oleh Tuhan tu jalannya jalan lapang jua. Disuruh jalan lapang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, minta jalan nang dapat nikmat. Nikmat tu kan lapang artinya. Jadi nang dicari jalannya jalan nang lapang itu. Apabila pikiran lapang, hati senang, iya am sudah. Biar baduit lamun hati kada lapang, biar pangkat tinggi lamun pikiran kada senang. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Minta nang lapang. Biar banyak urusan tapi kada lapang. Biar kada bisi urusan tapi senang. Nah, itu nang dicari jalan ini, jalan lapang dan senang. Sesuai doa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bukan jalan nang dimurkai, bukan jalan sesat. Kalau dimurka, tentu kada lapang. Kalau sesat, tentu kada senang. Nah, itu. Laki-laki bini-bini disuruh supaya bajalan di jalan senang lapang. Jadi bininya lapang, lakinya lapang, anaknya lapang, abah umanya lapang, itu kaya itu ahlus sunnah wal jamaah. Modal utama alim dulu sarumahan itu. Kada kawa alim kecuali balajar dulu. Oleh sebab itu ingat-ingat lawan paguruan nang malajari. Jangan lupa kacang daripada kulitnya. Nang asal malajari itu siapa dulu? Itu. Nang asal maunjuki makanan tah, jadi sahingga saurang marasa kanyangnya. Jangan lupa lawan nang asal maunjuki makanan tah. Jangan banyak sudah kanyang kada ingat lagi lawan nang asal menanamakan asal tadi nah. Lupa kacang dari kulitnya itu. فإنه صلى الله عليه وآله وسلم منبع الأسرار الغيبية والأنوار الملكوتية. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah seperti sumber dari ilmu-ilmu rahasia yang kada bisa dilihat itu, dan cahaya-cahaya yang dinisbahkan kepada alam-alam yang tidak dapat dilihat dengan mata itu. وكل من وصل إليه ذرة منها فما هي إلا من بحره الزاخر وسره الغامر صلى الله عليه وآله وسلم. Maka setiap orang yang sampai kepada orang itu setetes daripada ilmu batin tadi, maka tidak bisa sampai ke orang itu kecuali timbul dari lautan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dalam dan rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lebar. Jadi semua orang yang alim, semua orang yang ahli ibadah, melainkan ilmunya itu dan ibadahnya itu adalah datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau tidak datang dari Rasulullah, semua ilmu dan ibadah itu ditolak. Sama dengan sasat. Apabila nang datang dari Rasulullah, semuanya benar. كما قيل ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تصعد أو تنزل في ملكوت الله أو ملكه من كل ما يختص أو يشمل إلا وطه المصطفى أحمد حبيبه مختاره المرسل واسطة فيها وأصل لها، واسطة فيها وأصل لها، يعلم هذا كل من يعقل. Artinya, tidak mautus oleh Allah yang kasih sayang akan rahmatnya kepada siapa pun, baik naik maupun turun. Jadi semua rahmat nang dari Allah diutus kepada siapa nang dikehendaki mendapat rahmat itu, baik nang di atas malaikat maupun nang di bawah. Itu. Siapa aja, apa aja nang dapat rahmat dari Tuhan nang Rahman, baik di alam malakut maupun alam mulki, baik nang khusus maupun umum, malainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perantara dan modal dari rahmat itu semuanya. Nah, yang mengetahuinya ini orang yang waras utaknya. Tapi kalau urang kada waras utaknya, maka inya mahilangkan akan wasilah dan wasitah ini. Jadi inya kada hormat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal siapa dulu asalnya? Nah, urang alim sababnya Rasulullah jadi alim. Urang paibadat sababnya Rasulullah jadi inya paibadat. Urang sugih sabab Rasulullah jadi sugih. Urang bapangkat sabab Rasulullah jadi inya bapangkat. Urang hidup sabab Rasulullah jadi hidup. Urang sehat sabab Rasulullah jadi sehat. Urang bagarak sabab Rasulullah jadi bagarak. Badiam sabab Rasulullah jadi badiam. Malihat, mandangar, makan, minum, bapakaian, barasa, sebagainya, sebab semuanya itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau tidak ada Nur Muhammad, nita tidak ada alam semesta. Titik. Tinggal lagi, apakah kita termasuk urang nang syukur kepada Rasulullah ataukah kita tinggalkan Rasulullah? Oleh sebab itu, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan taufik hidayah kepada kita sarumah tangga untuk memperbanyak solawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kulawarganya. Amin, Allahumma amin. Lakinnahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma kana al-masyra'a wal mab'utsa bil amril 'ammi al-mukallafa bihil khawas wal 'awam lam tadhhar minhu min tilkal haqa'iq illa rumuzun qalilatun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manakala adalah ia utusan Allah Ta'ala kepada seluruh alam semesta, yang disuruh mengikut akan dia oleh orang-orang yang alim dan orang yang tidak alim. Karena Rasulullah ini utusan kepada semua masyarakat. Sedangkan masyarakat terbagi dua, ada masyarakat khos, ada masyarakat am. Sidin diutus keseluruhan. Oleh sebab itu, tidak ada tampak dari Rasulullah dari ilmu hakikat itu sedikit pun, kecuali hanya isyarat belaka. Illa rumuzun qalilatun yushiru biha illa anna dzauqaha wal wusula ilaiha la yanaluhu illa man kana hawahu taba'an lima ja'a bih sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hanya yang jelas dari apa-apa kata dan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah isyarat. Dengan isyarat itu, orang bisa mendapat paham akan dia. Siapa yang mendapat paham isyarat itu? Yaitu orang yang sudah hawa nafsunya mengikuti akan agama yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau hawa nafsu itu ingin masyhur, Rasulullah memberikan isyarat nyawa harus mastur atau khumul tadi. Nah, lalu si hawa ini baturut. Nah, itu janganlah memasyhurkan diri, sembunyikanlah diri. Nah, itu karena Rasulullah memberikan isyarat sembunyikan diri. Walaupun kita ingin memasyhurkan diri, tapi kalau Rasulullah memberi isyarat begitu, ya udah, kita turut aja apa perintah Nabi. Seperti nang ujar Nabi, "Idza ra'aita syuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'atsaratan wa ijaba kulli ra'yin bi ra'yih, fa 'alaika bi khassati nafsik wa da'il awam." Ini Rasulullah memberikan isyarat lawan kita. Apabila sudah nampak dilihat oleh mata, orang-orang kaya pelit, orang alim, orang-orang jahil sudah memegang sebagaimana urang alim pekerjaannya. Nah, kemudian dan masalah bangunan-bangunan dunia diutamakan. Wa i'jaba kulli ra'yin bi ra'yih, dan masing-masing orang-orang merasa benar. Itu. Walaupun inya termasuk nang 72, tapi perasanya inya bujur. Macam apa? Padahal salah, tapi perasanya bujur macam apa? Nah, ini, apabila sudah masing-masing kaya itu keadaan di dunia, fa alaika bi khassati nafsik. Nyawa urus diri sendiri aja. Wa da'il awam, lepaskan masyarakat awam. Itu Rasulullah memerintah kaya itu. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaah inya melihat keadaan, situasi dan kondisi ini. Kalau udah situasi begini, kondisi begini, Ahlus Sunnah begini. Nah, itu. Fattabi'hu mumtathilan ma arada bihi ta'ala fi sya'ni ittiba'i. Maka hendaklah, ujar musannif pengarang kitab, kita ikuti aja apa aba-aba dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana isyarat Nabi, kita ikuti aja udah. Idz qala, karena Allah Ta'ala bafirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Qul lahum ya Muhammad. Ini di dalam surah Al Imran ayat 31. Sampaikan olehmu kepada mereka, ya Muhammad, jikalau kamu itu mencintai Allah yang sebenar cinta, niscaya tandanya mengikuti aku. Apabila ujarku kaya ini, ikam laksanakan. Jangan berpikir lagi apabila jar Nabi sudah, "Fa alaika bi khassati nafsik wa da'il awam," ya udah. Kada usah lagi manggaduh orang awam, kada usah lagi, kada usah. Sebab Nabi madahkan tinggalakan aja udah, napa lagi. Yuhbibkumullah ay yuthibkumullah. Yuhbibkumullah, yuthibkumullah. Niscaya memberi pahala akan kamu oleh Allah. Itu menurut tafsir Jalalain. Wattabi'hu ala sabili azimati qulillaha tsumma istaqim. Dan ikuti olehmu akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas jalan berpegang teguh kepada qul Allah tsumma istaqim. Artinya, a'budullaha ma'al istiqamah. Aku ini menyembah Allah dengan istiqomah. Titik. Qulillah tsumma istaqim. Katakan olehmu, aku menyembah Allah dengan istiqomah. Wa qawlihi ta'ala, qulillah, tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Qulillah, tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Ini di dalam surah Al-An'am ayat 91. Qulillah, artinya qul anzalahu Allah. Sampaikan ya Muhammad, yang menurunkan Quran ini Allah. Qulillah, yakni qul anzalahullah. Quran ini nang menurunkan Allah. Ya, mudah-mudahan kita serumah tangga ini selalu ada perhatian kepada yang diturunkan Allah ini, yaitu Al-Quran. Mudah-mudahan ada perhatian serumah tangga kita dengan Quran. Sesudah kamu itu memperhatikan Quran yang diturunkan Allah, bagaimana masyarakat? Tsumma dzarhum fi khaudhihim yal'abun. Tsumma utrukhum fi batilihim yal'abun. Kemudian manusia-manusia yang meninggalkan Al-Quran seakan-akan mereka itu berenang, bermain-main di sungai kesalahan, kebatilan. Maka Muhammad, biarkan mereka itu bersenang-senang di kolam renang kebatilan itu. Jadi Rasulullah dan umatnya disuruh memperhatikan Quran. Orang yang tidak memperhatikan Quran, biarin, jangan digaduhi, walaupun dangsanak. Karena urang itu ngarannya asik bakunyung di kolam renang kesalahan. Qul Allah anzalah, tsumma dzarhum utrukhum fi khaudhihim fi batilihim yal'abun. Wa qawlihi ta'ala, dan lagi firman Allah di dalam suratul Baqarah ayat 45. Wasta'inu bis sabri was salah. Ay utlubul ma'unata ala umurikum bis sabri was salah. Tuntut olehmu supaya tercapai segala urusan kamu, pertama melaksanakan sobar di dalam hati, yang kedua sumbahyang lima waktu diperhatikan. Jadi sobar itu di dalam hati terus-terusan, sumbahyang lima waktu diperhatikan. Insya Allah dengan sobar nang di hati, sumbahyang lima waktu di anggota luar dilaksanakan, maka semua urusan kita sukses, ujar Allah Ta'ala. Jadi kalau urusan kada sukses, itu antara dua. Wa imma sumbahyang kada bujur, atawa sumbahyang bujur, sabarnya nang kada bujur. Tapi kalau sabarnya bujur, sumbahyangnya bujur, urusannya hasil sukses. Urang menuntut ilmu, alim. Urang bacari, sugih. Napa lagi? Bini taat, anak bakti. Apa lagi? Apa lagi? Cuma bis sabri was salah. Jadi kalau kita ada bisi urusan kecil tapi kada berhasil, apalagi nang besar nang berat, itu penyebabnya kita jua nang kada sabar atawa sumbahyang kada bujur. Kalunya bujur sabarnya, bujur sumbahyangnya, sebesar apapun cita-citanya akan tercapai. Sebab ujar Tuhan, "Wasta'inu bis sabri was salah." Tuhan itu mengetahui segala macam sesuatu. Kita ini punya perkara masalah macam-macam, dan kita maksud handak hasil. Ujar Tuhan, lamun nyawa handak hasil, maka unda mamadahakan nah jalan keberhasilan nyawa. Pertama di hati sabar, nang kedua sumbahyang lima waktu. Dimapa handak sabar mun kada balajar dulu? Dimapa handak sumbahyang mun kada balajar? Guru nang melajari sabar, guru nang melajari sumbahyang ini nang disyukuri. Jangan lupa kacang dengan kulitnya. Faqad qama biha hatta tawarramat qadamahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keberhasilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sumbahyang. Padahal dalam keadaan dua kaki beliau bengkak. Karena sabarnya, walaupun garing bengkak batis, tetap aja sumbahyang dilaksanakan setengah malam. Tuhan menyuruh Rasulullah sumbahyang setengah malam. Ya ayyuhal muzzammil, qumil laila illa qalilan nisfahu. Hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang berselimut, bangun waktu malam setengah malam, isi dengan sumbahyang sunat. Rasulullah diuji, batisnya bangkak, istilah orang wahini garing, tapi tengah malam tetap setengah malam sumbahyang. Jaka kada sabar, kada kawa sumbahyang. Kenapa? Garing. Tapi karena sabar, walau garing tetap sumbahyang. Nah, ini. Kita sedikit aja sakit parut, bakantut kada mau, bahira kada mau. Hah, hari ini perai aja pengajian sudah, enak aja. Kada sabar tuh. Kada sabar. Lamun kawa aja bersuara, napa garang? Mun parut banar aja rasa hibak, bahira kada mau, bakantut kada mau. Napa garang? Bapander kawa aja, kenapa jadi perayakan pengajian? Sabar dong. Sabar. Mun handak baperai barataan urang ya katuju perai. Sedikit sakit perai, sedikit sakit perai, barataan handak perai. Ini lihat nah, tawarramat qadamah tetap qama biha. Bangkak batis tetap sidin sumbahyang. Fabihadzal ittiba' mukhlisan shadiqan yata'ahhalut tabi'u li tajallil anwaril ghaibiyah. Maka apabila mengikut Rasulullah di dalam dua tadi, di dalam keadaan sakit tetap beribadah. Artinya sabar beribadah itu sabar. Ujar sidin di sini, niscaya menjadilah orang yang mengikut Nabi Muhammad tadi. Kan Nabi Muhammad mintu tadi garing, tapi dibawa sidin sumbahyang aja. Jadi istilahnya kita ini garing atau susah, tapi tetap ibadah kada ditinggal. Susah, tetap ibadah nang diutamakan. Menjadi ahli bagi mengikut Rasulullah. Napa mengikut Rasulullah? Yaitu berhasil. Kan Rasulullah itu berhasil di dalam 23 tahun, berhasil. Usahanya itu kan berhasil, yaitu menjalankan risalah Allah Ta'ala sempurna dalam masa 23 tahun. Jadi keberhasilan Rasulullah karena dua, pertama sabri, nang kedua salah. Jadi apabila orang ingin berhasil, kalau bupati hendak berhasil memimpin daerahnya, bisobri wassalah. Walau garing jangan ditinggal ibadah. Ini sedikit aja ada, permisi ulun kada umpat mengaji hari ini. Sedikit aja ada urusan, permisi ulun ini, ini, ini. Ya Allah, jangan kaya itu hai bupati, jangan. Demikian DPR, demikian keamanan, Kodim dan polisi, Kapolres dan kepala Kodim, jangan dong. Jangan. Utamakan ibadah. Utamakan ibadah walaupun dalam keadaan kesusahan. Apabila kita mengutamakan ibadah, sabar atas kesusahan ini, pasti akan diberi Tuhan keberhasilan. Hanya dua aja, bisobri wassalah. Mudah-mudahan nang bausaha-bausaha ini nah, nang bacari-cari duit nih, mudah-mudahan dibari Allah Ta'ala modalnya. Pertama sabar, nang kedua ibadah diutamakan. Insya Allah usahanya berhasil. Kalau sudah berhasil, mudah. Kama qila innal waliyal kamil lahu ma lin nabi. Coba perhatikan. Innal waliyal kamil lahu ma lin nabi. Coba perhatikan. Bahwasanya Allah memberikan kepada wali yang sempurna seperti yang diberikan Allah kepada nabi. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Allah Ta'ala sifatnya adil, memberikan kepada wali seperti yang diberikannya kepada nabi. Padahal nabi lawan wali beda, tapi Tuhan memberi sama. Karena si wali mengikut nabi. Nabi itu garing tetap sumbahyang setengah malam. Urang wali pang garing tetap ibadah diutamakan. Oleh sebab itu diberi apa nang diberikan kepada nang diikutnya. Kalau nang diikutnya Nabi Muhammad dibari ke itu, nang mengikut pun dibari ke itu jua. Minal adzwaqi wal ahwal ghaira annahu laisa muta'assilan bih bil asalah. Tatapi tadahulu nabi jua pang mendapat daripada wali. Bendanya sama, tapi tadudi mendapatnya. Karena dari nabi dulu hanyar disampaikan ke wali. Jadi tangan nang kedua, barangnya ngitu jua, tapi tangan nang kedua. Jadi wasilahnya tangan pertama. Jadi umpama Mercy keluaran Korea umpamanya, ini umpamanya adalah datang dulu ke Banjarmasin. Sesudah di Banjar hanyar ke Martapura. Jadi nang di Martapura ini bakas Banjar. Lewatnya lewat Banjar. Jadi lewat Rasulullah dulu hanyar sampai kepada wali. Hah? Ma arsalar rahmanu au yursilu min rahmatin tas'adu au tanzilu fi malakutillah au mulkihi min kulli ma yahtassu au yashmalu illa wa tahal mustafa ahmadu habibuhu mukhtaruhul mursalu wasitatun fiha. Wa aslun laha ya'lamu hadza kullu man ya'qilu. Wa innama huwa warithun, tetapi si wali ini mawaris. Urang mawaris itu kan asalnya dari abahnya. Mati abahnya, anak waris, jadi terdahulu siapa? Terdahulu kuitan. Kalau Rasulullah tadi Abul Kul, Abil Akbar. Hah? Abul Kul, Abil Akbar. Di dalam Al-Quran disebutkan, An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ujar Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi, qori Nabi nang terbaik, membaca ayat ini di hadapan Rasulullah. Rasulullah mendangarakan. Bagaimana Ibnu Mas'ud membaca? النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وهو أب لهم وأزواجه أمهاتهم. سكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi berdiam, berarti bacaan ini bujur. Ini ngarannya qiraat syadzah. Bermula Nabi itu diutamakan oleh urang beriman dari diri sendiri. Urang nang baiman itu cirinya mautamakan Nabi dari dirinya sendiri. Hancur dirinya demi Rasulullah. Nang kaya itu urang baiman. Kalau untuk Nabi hancur diri, silahkan. Kalau untuk Nabi, itu tanda urang nang baiman. Kalau untuk Nabi hancur biar, apalagi duit aja habis. Nah, ini urang apa? Urang baiman. Kanapa? وهو أب لهم. Karena Nabi itu bapak bagi mereka itu urang baiman. Buktinya Nabi itu abah, وأزواجه أمهاتهم. Bini Nabi ibu bagi seluruh urang baiman. Kalau bini sidin uma, berarti sidinnya abah. Kan begitu. Kalau Quran nang biasa ini kan, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Tapi bacaan Ibnu Mas'ud, النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وهو أب لهم. Hanyar وأزواجه أمهاتهم. Ujar Habib Ali, الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك. Ujar Habib Ali Siwun di dalam Simtud Durar, الأب الأكبر. Coba, الأب الأكبر. وإنما هو وارث له وليس للوارث مزية الموروث. Hanya saja wali ini waris dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak ada bagi waris keistimewaan seperti keistimewaan yang mewariskan. Ya kan? Hebat nang mewarisakan jua pang daripada nang menerima warisan. Ya kan? Nah. Bapak-bapak, para hadirin, pernah nggak terjadi seorang anak yang masih hamil oleh ibunya di dalam perut ibunya, baru hamil 1 minggu umpamanya atau kurang dari 1 minggu, tapi udah bibit masuk. Dia punya orang tua kaya raya, ayahnya si anak ini. Padahal anak itu baru 1 minggu kurang di dalam rahim. Karena tetesnya udah masuk ke dalam rahim, tapi belum lagi berubah menjadi segumpal darah, apalagi segumpal daging. Ayahnya meninggal duluan. Kemudian ibunya perutnya membesar, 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 kemudian lahir. Maka si anak itu waris. Apalagi anaknya ini laki-laki, maka dia mewaris semuanya. Betul? Betul. Beginilah duriat Rasulullah yang dari laki-laki terus. Dia sudah punya warisan dari Rasulullah. Tinggal menunggu kapan masa warisan sampai ke dirinya. Jadi turunan nang ke-30 kah, nang ke-38 kah, kalau bujur dari Rasulullah, dari laki-laki terus, pasti apa nang dikayah Rasulullah akan timbul ke dirinya. Karena ini waris. إن سر الآباء لا شك يعطاه البنون بالجد في الصالحات. Pasti nang dikayah nini datu bahari turunnya kada kalain ka anak cucunya. Ujar urang kampung, bahasa kampung tu, istilah kampung, puhun itu kalau inya babuah, biasa buahnya gugur kada jauh dari batangnya. Bujur? Bujur kan? Niur tagugur, biasa gugur tu kada jauh dari batangnya. Bujur kan? Lamun ada jua nang gugur jauh, itu biasanya lah, ini ada buah. Buah itu misalnya jambu aja dah, jambu. Jambu itu bisa gugur jauh daripada pohon karena nang membawa kalalawar. Gitu. Tapi kalau nang membawanya Rasulullah, biasanya gugur tu kada ka urang lain. Musti ka bujur situ jua, kada jauh gugurnya. Lamunnya jauh tu kada dapat, pabila jauh kada dapat, pabila parak itu nang dapat. Hah? Guru ulun Said Amin Qutbi bakesah, waktu ulun beelang tahun 70 ke rumah sidin. Naik ke rumah sidin, sidin bakesah, ada tiga orang pigi haji dari Yaman, masuk ke kapal, bawa satu kambing. Dimasak itu kambing, kemudian berjanji tiga orang dari Yaman ini, siapa dapat mimpi yang baik boleh makan kambing. Yang mimpi buruk tidak boleh makan kambing atau tidak dapat mimpi sama sekali. Akur, akur semuanya. Kemudian masak kambing, lalu tidur. Dua tidur, satu bangun. Yang bangun ini makan kambing habis. Kemudian yang tidur mimpi, yang satu mimpi naik ke Baitul Maqdis, yang satunya naik ke langit yang ketujuh. Jadi harapan yang dua ini waktu bangun nanti dapat makan kambing karena mimpinya bagus. Begitu bangun guring keduanya. Lalu ditakuni oleh nang kada guring nih, nang makan kambing betakun, nang habis kambing dimakannya sudah. Betakun lawan nang guring, "Ikam mimpi napa?" "Oh, saya mimpi naik ke atas langit ketujuh." Harapan dapat kambing lah. Yang satunya, "Saya di Baitul Maqdis." Harapan. "Kamu," ujar yang memimpi ini, "kamu dapat apa? Mimpi apa?" "Nggak ada mimpi apa-apa." "Kenapa?" "Saya nggak tidur." "Kambing mana?" "Habis saya makan." "Oh, kenapa jadi kada mengiau kawan? Makan serongonan kada bakiauan." "Macam apa bakiauan? Jauh-jauh, kawan ada nang di Baitul Maqdis, ada nang di langit ketujuh. Salah siapa? Salah inya jua jauh. Siapa parak dapat, siapa jauh luput." Habis. Wallahu alam. Rami jua kisah tu lah. Jadi munnya jauh lawan Nabi, pas kada dapat jua. Munnya parak lawan Nabi, insya Allah apa nang dari Nabi akan dapat jua. Mudahan kita serumah tangga diberi Allah taufik hidayah untuk mendekatkan diri kepada wasitoh ini, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan banyak salawat kepada Nabi. Amin, Allahumma amin. Ulun sarumah tanggaan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, dan minta doakan kepada pian berataan. Mudah-mudahan ulun sarumahan diampuni Allah segala dosa seumur hidup, zahir batin, dan diselamatkannya. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillah. Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى. آمين. اللهم أحينا عليها يا حي، وأمتنا عليها يا مميت، وابعثنا بها يا باعث، ارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.